asbes sama genting itu naik turun aja terus ngelingkap. Saya langsung nolong anak saya. Di dalam rumah ada 2 orang. Yang rumah belakang 1 orang. Rumah warga yang terletak di Prambanan Sleman, Yogyakarta, porak-poranda akibat diterjang angin kencang. Sedikitnya 6 rumah milik warga di Kelurahan Gayam Harjo, Kapanewon, Prambanan, Sleman rusak berat serta ringan akibat diterjang angin kencang yang melanda Rabu sore di wilayah tersebut. Rumah warga tersebut rusak di bagian atap seperti genteng dan asbes yang menimpa barang-barang di bawahnya. Kejadian bermula saat Rabu sore hujan deras disertai angin kencang terjadi di wilayah tersebut. Saat kejadian berlangsung, 3 orang sedang berada di dalam rumah dan dikagetkan dengan suara gemuruh yang berasal dari atap rumah yang berjatuhan. Beruntung, Windarti 43 tahun, Tias 10 tahun, serta neneknya Paijem 63 tahun bisa lari keluar rumah untuk menyelamatkan diri. Di dalam rumah ada berapa orang Bu waktu itu? Di dalam rumah ada 2 orang. Yang Selamat rumah semuanya, belakang Bu? 1 orang. Artinya 3 orang ya Bu? Iya. Selamat semuanya Bu? Selamat semua. Ada yang luka nggak Bu? Tidak ada. Ada angin gemuruh, itu kan terus langsung genteng-genteng tuh sama melorot semua. Anginnya kenceng ya Bu ya? Iya kencang anginnya. Selain genteng apa aja Bu kemarin yang pada penerbangan itu Bu? Asbes. Apalagi? Ya yang di atas tuh asbes sama seng. Dari Kabupaten Sleman, Yogyakarta, tim Inilah Jogja TV melaporkan.